Organization atam mida lei. Pa hi plastic la singzak, ama singzak lim the. Warmly welcome you all to this auspicious, the first Winter Festival. It is organized by Kazipung SHG Federation, Kazipung Federation oblique Kazipung VDVK Cluster Hungpung. Before I go for the address, I want to introduce our dignitaries. Khi variety kayākha chora da business ye? Ha. Huimang. Katei wa sa. Ayur khani. Huira eina ya? Huira va eina khangachai thumwui chine. Normal da? Okay. Ishi member kayākha ko? Thāda phangā. Kilo kayā khuirāngarok tale? Kilo kayā khuirāngarok se? Ishi hi thāda phangā, kachithāna thāda. Sāla kayā shok tale? Chief guest, guest of honor, and special guest. Shākhani. Shākhani kara. Jason Sapa, Vice President, Lower Hungpung Shanao Long President, Lower Hungpung Youth Chairman, Tangkhul Shanao Long Chairperson, Awungtang Chongtang Shanao Long Chairperson, Mashintang Shanao Long Chairperson, Phila SHG Zone Federation, Hunphun Phungcham Federation Chairperson, Phayeng Federation Chairperson. Ningshihaira. Aruila luida khangatei shi rākahaibi azakmai chi tu kachithei nungso da, shi khi member chi mimānda khaine. Aruila makasha, ishina va invite kasā, ishi vang va. Masāla kai tu mi, rākhangarok sā. Ina da thang chi, pa hina. Akha pa chi, aniu difference kida, kathāda, kathāda taste. Jana lipum hangni sang jika va lemon ni flavor. We the SHG member, 14 Atam tharan ya. Chambra wa nam teo wa le shokra. Seven members. Hina va, thāda sweet ra khangachā chi hina va. Khavai khangachā. Chakai thumwui kharā wa yina singje. Hi ayarwui ga mi kathāda. Ayarwui eina variety sākahai hili ungli hui jine. As our sustainable project, Iramli mathāda ya. For our livelihood. Tamthalai shok shokla hi. Mai thāda hi kakāla hi mana hi. Suited in our Kha ayarwui eina va kateo teona kha iramli thāda mathāya. We use ginger as spices, medicinal purposes, drinks, mouth scent, et cetera. It is useful for many other purposes throughout the year. For many years, we have been producing a lot, but we are always facing marketing problem. So that we can export it in terms of tons. Tangkhulli mang maningla, Manipur mangli maningla, all over India, all over the world. Hi spices sāda, kala hiwui kankhana sāda, shitin sāda khaleine. Chieina product hiva matarkamara, makanamara kaji maleimara. Phāmeikap chi product ngasāda leiye. Kala hikathā phālāk kahai product hi iramli mathālāk kasāwui vang, ithumna atam kasāngkha, zingkum kasāngkha shichin rāsālala, hi mathālāk kaji theilala, ithumna khuishoklala marketing problem tarākha leihaoda, yorshok khavai kaji hi chotlāk haoda, ithum hi teomeimei mang khuishokngarokda khalei. Ara ithumna phaningungda khaleiva, ithumna theikhuida khaleiva, ginger hi iramli hiyākha mathāda leilaga, ithum ishi SHG member hiyākha, ramwui ava hiyākha bingna mass production katong khuishoklaga, khuishokngarok sālaga, ithumna ayarli yorshoksi kajiva, hina ithumwui lansin rinva kahak kamatai kakā ngasāra da khuiye. Khu kachungkhali product kachungkha khuishoklaga festival kachungkha mayonda lei. Iram hi akha ngasāra, aja hina kam, thāda akha ngasāra, kachungkha apam tongli mayon zatda leiye. Iram achina first time ne. Chieina ithumwui product ithumna, oh, hiva ningchānge, hiva iramli prospect leiye, hina iramli lansinglila kannare, kala ithum saikorawui shichin khavaili kannalākra da kapangkhui kahaiya product hi, kannalāk kahai product ngasālaga ithum saikorawui vang kharing kharakli mataikā khavai, kala ithumwui lansingrinli mataikālaga, ithumwui mirin ringphā kasangli mataikā khavai vang ithum hi khuishokda khaleine, kala chi ngasāra da ina shitsange. Chiwui vang eina ina hili rākazipda khaleiya iramnao saikora khuishokkida khalei, product khuishokkida khaleiya mi katongali, ishiwui member katongali hāngngaiye. Aja hithāda saklāk eina machuklaga, machukrārālaga, aicho, ishila hi sālāk haosa da decision khuilaga, mayonphok kahaiya festival hi, product hiwui vangne, thāda ringphānaosa kajiwui vang maning ko. Product hi kathāda sāda, kachungkha khuishoklaga ithum katongwui vang chihān kapaiya product ngasāra khala kaji hi ithumwui kharing sāhaokida chili rinlaga mayonki kaji, mayonda khalei ngasāhaoda, ithum saikora ara ithumwui luipambing chi, khareli nathumna, as, ithumna khuishoklaga khi sāvaira khala mayortheilaga da kahāng sā chi, chi problem malei khavai vangne. Khikhala jiakha hi festival hili, ajakumva first initial stage sāhaoda, ithum teomeikha mang kachungkha product kachungkha makhuishokrar thukida, ithumwui customer, ithum request masā ayāwui customer makhuiungpaimane. Kha ajakum ithum yanglu, ngarānkhui ngalānglala hithāda khuishokshap haire. Chieina khanaopaliva ithum kashap eina khuishoklaga, athang ina kahāng thāda, athumna hāng ithumna rākhuilu jitharan, gari trip kayākha kāra da ngahāne. Ithum kayākha mi, nathum nashi kayākha khuishokshapra da ngahānhaowe. Chieina hili khuirāda khalei hi machākkhuirar athumna arui hili chākra, ajakum kayākha khuishokshap khala, ajakumva kayākha lingkha kayākha ra khala chi hānglaga, athumli confirm sāki kajine. Chiwui vang eina next festival liva buyer and, khi hoda, seller meet. Yang thāda khalop eina ithum khayopi hi meet sālaga kachili chihoshokra khala kaji hi thaklāk eina athumna rākhuila, rāngasunkhuilaga khuithuihaomara, problem maleimara khayorwui, problem maleimara da khuiye. Aja hi madam, dignitaries li, hili pamda khaleiya, on the stage li pamda khaleibingli hāngngaiye. Ithumwui, ithumna khuishokda khalei, ajava festival ngasāhaoda rupees 50 per kg eina yormida lei. Khangatei maningsi jiakha ishi 60 or 70, 60 or 70 bazar li 70 plus eina yorda lei athum. Kha ajava ishi 50 eina yormida khaleine. Chieina mashoilākla ginger hina ithumwui vang, ithumna chihān kapai, kachihān machatlākki kajiya product akha sāda samphangra da khuiye. Ithumwui apam kachungkha hiwui eina haophoklaga hivak khavak kaphung katonga hi khuimamathāmane chi maleimane. Lingkasā katonga atang tang shoke. Kha ithumna mayorkhangai, malingkhangaiva kali vāyorra? Thāda lokvai maleimane da pamkasāne. Chiwui vang eina chi problem chi solve sākhavai ithum aja hithāda festival hi saklāklala, khikha maleilāklala, paihu paikarung rānkhuilaga ithum aja hithāda organize sākakhuine kaji hi nathumli hāngngaiye. Chieina ngasoda avabing saikorali nathumna khangmilaga aja hithāda ithum organize kasā hili cooperate sālaga sākhamine. Chiwui vang eina ava saikorana cho ithumli hili rākatommi khavai athumli hose da ithumna machuklaga, chief guest, guest of honour, kala guest speaker, kala ithumwui well wishers bingli kaho tharan, organization saikorawui kathānbing, kala athumwui colleagues bing katonga rālaga ithumli rākatommida khalei nathum saikorali ringkaphā eina nathumli wuklung eina welcome sāda leiye. Ajawui festival hi ngairon eina yangkhuimilu, stall li ngairon eina mathang mathang yangmilaga, khuishokda khalei hiva nathumnala lokhuimisālaga ungkhavai sāse. Ithum product hi machukmane, rāda khaleina mi chukmeiye, chieina lokmisālaga unglu kaji hi hānglaga i katang sāhaoki ningshi. Rice. It is our identity, especially our tribal people. We put in our curry, we put in spice, chutney, and everything, almost every ingredients, almost every food that we eat or we consume, we use ginger as one of the main ingredients. And it is also a source of medicine for us. So it is a very good initiative on the part of SHG to continue to have this, to organize this program, the first Ginger Fest in Ukhrul. I always, what to say, I'm always reminded of the pioneering work of Tangkhul people. Tangkhul people were the first to have access to Western education under the leadership of Sir William Pettigrew. Ever since then, you guys are the first to step forward in the, if not for the Manipur as a whole, but for the Naga communities. You guys are the one to have the pioneering works in almost every field. Even today in this Ginger Fest, it is the first of its kind, I believe, in our hill districts. So I would like to congratulate you all, and I would like to extend my heartfelt appreciation for organizing this program. And apart from that, like I said, it is more than our identity. This is also a source of food. And in order for us to continue to have this success and to make it a global brand, we need to pursue this one to acquire a GI tag, geographical indication. Then it will have marketing value and access to market in Manipur and in India as a whole. And apart from that one, the most important thing is we need to have the sustainability to bring about a livelihood for our people. With these few words, I would like to conclude my speech. Thank you very much. Next, what I observed since morning is that, being a woman myself, how the ladies have been working hard to run the family, to run the SHGs and everything. Here, I would like to mention one point, that time is money. So, if we manage our time in a very systematic manner, then we can increase everything. Your productivity in terms of household work, your productivity in terms of the produce which you are producing, everything. I really appreciate and like the way the ladies out here are working hard, running everything by themselves. And here I also feel that their male counterparts, their other halves might be helping them also. Then the other point is that I would like to emphasize on the point what Mr. Dinringam has also emphasized, sustainability, then persistence. Haibadi ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ season ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ginger ꯁꯦ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯦ ꯀꯣ, next season ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ market ꯇ value ꯍꯟꯊꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ So, ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ, being a person from the forestry sector, President Madam ꯁꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯅ invite ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯦ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ office ꯇ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ team ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ scientific ꯑꯣꯏꯕ, technical ꯑꯣꯏꯕ, any loophole ꯂꯩꯕꯗꯣ discuss ꯇꯧꯔꯒ where I can facilitate, where I can help. ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ forest ꯀ VDVK ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ help ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯦ ꯀꯣ꯫ ꯁꯤꯗ agroforestry ꯒꯤ part ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏꯌꯦ꯫ Ginger is a well-known species where we can do agroforestry with. ꯉꯁꯥꯏ President ꯅ mention ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯨ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ large scale production ꯇꯧꯅꯅꯕꯒꯤ time ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ, yes, it is very right. ꯑꯗꯨꯅ in order to link with the market ꯅ, in tons and tons product ꯇꯣ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ farming field ꯈꯛꯇꯪꯗꯪ ꯅꯠꯇꯅ, we have lots of space in the forest area too. So, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ technical ꯑꯣꯏꯕ, scientific ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯁꯦ, ꯈꯟꯅꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯁꯦ꯫ So I would like to invite the SHGs groups who are interested to visit my office, and we will sit down and discuss what all we can do together. So, thank you. I would like to end my speech here. Nathumwui kathānabingna mathālāk eina hithāda machuklaga rāshok khangasak hi Vare zangda shānkhuiya. Nathumwui pāngthem display sāda leiya, aja ithumna hui kaji ginger wui festival sāda leiya, chiwuivang congratulate sāngaiya. Nashi katonga SHG 14 stall shoda khalei nathum members kachivali, khiwuivang khala jiakha hithāda machukshoklaga nathumwui ginger, nathumna lingshaida khalei ginger mang machila, ajava nathumna lingshaida khalei season wui alung hili theishirai lapaiya, hanthing hanrāla kachungkha theida leiya. Shai kaphāphā, kala hi i hithāda hāngngai, ina kaziphungli kahāng hi mangui malapai ji. Nashi Hungpungpashi harsing ji i mashārang ko. Kha masingmada leira da i shitsangai. Nathumwui hi ningmachānlāk eina ithum thāda promote la sāsa, chungmeidala lingsa. Kala aja Premier Ginger Festival kasā hi eina ngasoda, hi athang hāngkahai thāda ithumwui SDO akhana zingkumvala chungmeida sākhavai sāsa. Ishi SHG na sāda khalei hi Ginger Festival nashina khareng sāya. Nashiwui mamangli rida sāngda sākahai hi Talui pashi, SHG pashina, ashiwui garlic ithumwui garlic shomri kaji chi sāya, Halang pashinala. Talui pashiva kung chida sārāda khaleina. Kha Halang pashi hina ithumwui hao shomri chi sāya. Kha marakhali sā, kazingkum khani ngasām, kazingkum akha ngasāmlaga kasā leiya. I chi masāngasakngaimana, nathumli shenglāk eina hāngga iwui wuklung eina. Kaphā sāphokhailaga, teo sālapai, mathang mathang reisangsa, chungmeida sāsa, naram hili hui pakta lei jiakha, Hungpungwui lam hi mateomana. Hi nathumwui hivak zimiksho vak lapai, hivak zimikthun vak lapai, kachungkha leida khaleina, chungmeida sāsa, kachungkhanei jilaga ithum hi makhuishok kharar leiya. Khareli ithumna hāngngai, ithum masamikahai kasā tharan Mumbai einala truck load la lokahai ji, hui masamphangthuiya. Khiwuivang khala jiakha, kha kachungkhali lingai kajina, kateo kateo eina khaling sā, shayao atang khang thāda, yorkhuikahai apamla maleithuda, atam chi machāthu, saklāk kahai akhava ithum vang khung khavā hi ngasai. Transport hina ithumli challenge hakmeikapta khangavā ngasai. Chieina hi masārarthuiya, chieina ithumna chungai, chungai jilaga kachungkha kaji hi ithum measurable quantity, volume hi shokngasak kajina arava. Chieina ithumna ton, ton jiakha bora shākha, shākha, chāmsāda group avana shākhala shokula chithākha nashi 14 khaleina, SHG chungmeidala shokra, naram mang machila thākha khongnaibingnala shoklaga hi truck load hi hithāda apam khangateili chiho khavai. Meghalaya la aman saklāka hui hi, kala Mumbai kathā hi leiya. Khuingaiya nathumwui chi organic na ji, kha chi ithum hi yorkhui khavai maleithuiya. Chieina nashiva arava kachangkhatta district headquarters li khalei sāhaida paimeikharra transport wui. Ithumna ot yorkhui kajila paimeiya, pick up sākhui kajila, ithumwui pick up point la hithāda nathumwui vangva pailāk kahai akha ngasai. Chieina iva lungsanmeida avangarābing sāsa, ithumwui shai khavai kala Ukhrulnao, bazarnaoli, Imphalnao eina tanglaga kateokha yorkhui kajiwui ningshai eina maleila hakmeida ithum All India la vāsa. Ayarlila, shepshingli, kaikai hi darkar kasāli shoksa kaji hāngngaiya. Ishina akshida kasā chili ginger hi ithumli challenge khalei hi, ithumna aman saklāk eina yorhao, chi atamliva lupā 9 eina tangda hila sak kasāna, wholesale kakhui chi, chila makhuingaithuiya, apam kaikhali khiwuivang khala jiakha China na, Bangladesh na china paimeikharda mihaowa ji athumli kg li 5, 10 eina mihaoka kathā khala chieina ara ishiwui lupā 9 eina wholesale eina tangdala makhuingaithu. Chithāda sāda ithum hi challenges va leisāra, marketing wui kathā sāi chila ithum hina chungda sāhaoni jiva, ithum haipaimeida khaleina da, ithumwui thingna rahā maningthuda, chieina chiwuivang eina ithumwui chungmeida lingsa, shongfala pongla phārumsa, athang hāngkahai thāda leilei district administration, aja ithumli mahailāk eina, iramnao, shanao, ava akha ithumli nganingmida leiya. Kala arui DFO nala hāngkahai thāda awui vak einala ngachon kapai jiva forestry la pai, chieina hi agri la pai, horti la pai, kaji ithum masārumsārlaga ithum hi, ithumwui mirinwui vang kannā kapai, ithumna ling, kala ithumwui vang income generate sākapai, ungzang kapai, chithākha ithumwui lansinla mataisang papamra, ithumwui naongarābingla ringphālāk eina nganao kashap, kala ithumna sharanna shoklaga lingsang kahai hila heiwun thālāk eina khuilaga, ithum hi aman chālāk eina yorkhui kapai, ithumwui lansin, ithumwui kharing kharak, ithumwui shimpan rampan hila mataikasang, reikasangwui alungli ithumla ngahān kashapa rākhavai sālāksa. Aja ningshinaira nathumna hithāda sākashok, zingyatla mathāda leiya, kala hithāda ramwui, ithumwui khawui wungnaobing kala CSOs ram hili khalei mang machila, khanganaibing hila, kala ithumwui media friends bingna leida rākatom khami theilaga ramnaobing hili ningshinaiya. Avangarābing ithum Vareli katheila ngasāsa, ithumwui sharanra hi eina ithum hi, hi ithumwui ram semkāsa, ithum khangatei leikhalon chi khava yaruina theilaga ningchānlāk kahai leikhalon chi sāsa, ngathumlaga leikhalon vashi nishāwui chi, chi nothailaga ithumwui sharanrawui hi, ithum hi, ram hi, chieina semkāsa, naongarābinglila, shokrāda khalei naothotbinglila, kachot kachāng hila theilaga, ithum hi dignified sālāk eina, ithumna sāda khalei hi yaruinala theikapai, mikumona ningyāng khaungmang machila, Varenala ningyāng ungkapai sālākkhavai sālāksa kaji hi hāngngai. Da khaleiya ishiwui achon Chuihaola, program hikathā kasā hili hokhuimi vang ningshina haira. Ishiwuili rākazanga kachunganala nathumwui hui khalingwui matangli kathāda phāmei khavai sāsi, kala hina nathumwui mirinli reisang haksang khavai kathāda sākaphā rākhala kaji kachungkhala hāngchithei papam haira. Kala ishiwui khayāshi khangayeiya MLA wui mathun sāda rāmida khaleiya agato amei Martin nala mathālāk eina nathumli hāngchithei haira. Thangkhava ishiwui Forest Department einala ngarumlaga, Horticulture einala ngarumlaga, workshop la khuikā khala phāra kaji hi machukda leili. Khiwuivang khala jiakha nathumna sākhangai apong hili mathāmeida, thangmeimeida, kala ungtāmei khavaiwui vang ot hi sāsa jiakha, ithum hila expert wui eina khanganā darkar sāi. Kala consult sāngaroklaga, ngasanngaroklaga, kathāda sākha mangā vāmei rākhala kaji hi machuk khangarum phāya, nathumla chiwui eina tamkakhui phāi. Ithum ramnaobing hi Varena sokhami ngalei ramli somda khalei sāra. Apam apamli vālala, kha akhali vālala, leithao mangavāmada, athei sharai lingsanglala makharmada kajila mangavāmako. Nathumna thingnā akha reotek hailaga, thāda khanima apam akhali haihaosi kaja, ngayung phor kapaiva akhala thāda phorthuihao kaji hi nathum katongkhana machutkhuida leira. Kajiwui kakhalatva, ithumwui ngalei ram hi aruila kayākha mathāphungkhala kaji hina. Chieina na har singki da phaningda leila, chila machukmilu mathāda. Har singphok haiakha nawui hi organic maningluimara ko kaji hila nanala phaptāda khaleina. Sirā Rukhongwui sātheiwui matangli chithāda hāngpapamda khaleina, nathumlila chi hāngpapamngaiya. Kala, kha hina haophoklaga, himangli nashimangna sāra kaji paliva, nashiwui kha ngaheibing hila zangrumlaga ot hi chungmei, kathāda khuishokrarsikhala kaji, truck akhamangla majilu, truck khanila kathumla khuishokpai khavai kaji hi, ngarumsa kaji hi, hi akha darkar sāi. Ithum ramnaobing hina, kathānna ngapai khangarok eina, ot sākhuisa kajipa chili, rin, kharin kahoi, shimān kahaila kachungkha leipapamma. Hi kalāshilāk kahaiya, ning sāzanlāk kahaiya ot akhana. Chieina, i hi ot sālaga ringphalungra kaji hi ningli leihaiakha, kala ajakum iwui heiun hi mamathāthuwa kaji eina zingkumna masāluimara kajipa maningla, kathāda heiun hi mamathārarthu, khiwuivang eina khala kaji hi phākhui kazaklaga, mathāmeida sāvālui khavai kaji hi, nawuili chiwui ningrin chi mahertāla leiakha, kala khāngkathei kahoi hila leiakha, hili ithumwui ot hi ungshungmeiya kaji hi hāngngai. Teolāk eina haokaphokwui reisang mamān, reisang mamān, thak avava khui mamān kaji hi, hipa hinala ungtākhamei thai. Ithumwui mirin pānlila, ithumwui zatvāki kaji, ithumwui leisaklila. Chieina nana aja lupā 100wui ot yorakha, lupā 100 tongkhuira chi sākha, chipa chiva ishiwui pheikarla mamashunglapai. Chang, Ishiwui ina khararchan akha kashāli, gur business kasā kho hi mayangnao kashi hina chang. Chieina athumwui hi kathākhala jiakha gur hi chāmsāda kg li 30 eina yorhaono. Ashina tongda khalei hi kg avavali lupā 1 katong jila, aruihonwui khararchan kho hi lupā 1 hi khipāna ningchāngda lei do ishi. Lupā 1 hi khipāna arui masingkhangai thāda, lupā 10 la khikha maningthā kho ishi ramnaobing vangva. Kha gur hi ana kg akhali lupā avava katongwui business hi kasāna. Kha ava kayākha sā truck load eina kasāna. Chithāhaiakha ana truck load akhawui lupā avava tongra jisālala truck load akhali chāmsāda 3,000 samphanghaono, 5,000 samphanghaono. Chi shanda khaleina wa. Chi shanda khaleina. Ithum ramla chikathā thā bookkeeping hi mathālāk eina kasā kho hi preinaobing hila tamkazakra. Self help group li nathumli accounting kathāda sāra, kala nathumbing hi lairik hi, lairik aja paisa kayākha shokhaira, kayākha ungzanghaira kaji nathumli tamchitheida khaleina. Kala bank account sholaga bank account li kathāda haira, kala nathumwui preinaobingwui ngarumkahaiya paisa chi kathāda shichinrakhala kaji hi nathumli self help group li tongli tamkachitheina. Chieina tamkhuikahai, shikhuikahai hi mathālāk eina sākhuingasakngaiya. Kathāna kaho ngavaiya, kashura kaho ngavaiya. Khani china mathāda ot sākhangarum tharanli ot hi ungkashungna. Kathāna manglaga kashura maleiakhala ot hi matāma, maungtāma kaji hi ithumnala machutkhuida leilākra. Chieina ot sākhangarum kaho hi, ngarumsak kaho hi ishi ramli hila ithum hi kachungkha tamkakhui darkar sāka kaji hi ina machutkhuiya. Nathumbingla ngarum phalungsa jiakha mi akhamangna kaji hila makharar sālapai. Khiwuivangkhala jiakha ithum ram hiya kaphung ngalei ram sāhaokida, tampak thāda ao khila khalei maningthukida, machine kahak singlaga, pailāk eina mi akhana hectare 10 vākashapwui pangshap chiva mashoklapai. Machine la singkapaili singsai, kha kachungkachāng anava ngarumlaga ot kasā tharanli sākapai kaho hi ithumli hipa hina hakmeithui kajiya pangshap akha shokki kajina. Chieina hipa shong hili mathālāk eina machukngasakngaiya. Ot sākavā hi ajakum haokaphok 2024 hili, haokaphok hili, zingkum 10wui thili i leisāphara, i zangphara kaji mi kayākha leisāra do? Apāng khangkha yangsei. Chi ringkaphāna chi. Hili, nali katom mida khaleiya mila kachungkha zang kho. Shimkhurli gahara ngarāna katom khami, nao ngarāna katom khami kahoila kachungkha zang kho. Zingkum 10wui thili gahara ngarā, nao ngarā kayākhana, nashi preinaobing self help group li zangda khaleibing hili, athumli haksang ngasakra, reisang ngasakra, athumwui vang eina ithumwui leisak mathāmeira kaji mi kayākha zangsāra do? Thank you. Ningshinaiya. Avā ngarābingna chungmeiluira kho apāng khangkakā hi. Ningshinahaira, ringphānaiya. Da hithāda sāda, aja eina haophoklaga 2034 li leiluisākha, chiwui thili another 15 kum hensanglaga 2039 lila, da hithāda chang, khangkhui maman, khangkhui maman, ithumna rarzang maman, ithumwui pangshap suitā maman, ithumwuili khangkhuiki kajibingli training hi sāmaman, sāmaman jiakha kayākha phāmeira kaji hi. Technology la mathāmeila rāzangranu, kha ithumwui basic principles kaji hila mashimān ngasakla, ot sākhangarum, integrity khalei, paisa lansinli tharzar eina sākhangarum kaho hi matailāk kahaina kaji hila ithumla chila phaningungsei, kala hiwui athishurda ot hi sāvākha, ithumwui ngalei ramwui shaikaphā khangayam, kala kazāt kharaiwui magun zangda khalei katonga hila compromise la masāla, hithāda sāvāhaosi kaja, Hungpung mang majilu, Tangkhulwui jihaoki kajina hi, imaramwui jihaoki kajina, Manipur ngaleiwui eina kashok jihaoki kajina, chithālaga hikathā kashok hi mina napali chanrāra, nana mi hi phāki kaji darkar maleimana. Kha nava quality li compromise masāpaimana kaji hila ithum phaningungsei, mathālāk eina sākhangarum kaho hi darkar sā kho, ningthar ngaroklāk eina ot sākhangarum kaho hila khamataiya akhana, lansinli mashungda singkhangarum. Kala kalina kali vāhairakhala kaji hi kathei. Ila chipapam, nathumla marakli chipapam, society wui paisana jiakha darkar sāna kahaili marakhali iwui khaowui thāda singkahaila ngavā. Laga adjust sāki jinaga malaihao. Mashokmala chang, shokdei. Na chi kachangkhat pava, ai i ngathum sāda khuihaokane chila maningsāmara, kha malaikahaida la. Da chieina chikathā thā chila mashokkhavai da, iwuine, awuine chi ngarak tsak eina paisa kahoi hila, kasing kahoi hila, khamataiya akhana da, ithum saikorana chila machutkhuida leira. Kala chithāda sāsei. Ningkhok kasāda ot sākhangarumli phākhamei maleimanei, kala hina ithumwui vang reikasang hakkasang ngasāra. SHG 14 members na mi 400. 400 langkhain chang members. Chi 200 langhaira, 300 kāki jiura. Hibing hina ngarumlaga ot hi sā, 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 sā jisi je kathā kayākha phāmeira. Chieina, chimang machila, ithumwui ngaleiram hili, aruiwui athei shirai shokda khalei, hanthing hanrābing hi, akha eina akha hi, ithumwui chihān khangarok eina hanthing hanrā hi, khar khangarum kahoi ngavāye. Interdependence hi chang, da chieina hipa hila mamalaipaimanei. Nathumna hui lingra jisākha, hui ngalem chili khi thingrong shokakha phā, o khi eina ngarumakha phārakhala kaji hi kathāda hila machuk ngasakngaiye, kala kahāng thāda, ithumwui khangachā leida khalei hi eina ithumna sāshimān sāra laga kathar sāra jiakha mung katang kachungkha leipapam haowe. Chieina hi kathāda hila machuk ngarumsei. Chiwui vang nathum hi mathālāk eina technical advice hila darkar sāi. Chi kathāda hila mathālāk eina machukkhuilu, i DFO madam iningnila khararchanla sākahainei, atam akhali VDVK wuili kachungkha zangda khalei nathum self help group wui vangla workshop kala awareness hila sāngarumlaga, chapchāda nathumbing chi kathāda sāvārakhala kaji hi tamkhui shikhuilaga sāsi kaja mangā vākhameila kachungkha leira kaji hi iwui theikakhuinei. Kha ram hili gari thaokathei, gari singlaga leisak sāda khaleila zangpapamda leira. Nathum eina self help group bing hi ngarumlaga otla sāngarumpai kachungkha lei. Ngachon khangarokla. Kala nawui survival chi, awui survival la ungtā ngarum kaji hi. Chang hāngda khalei thāda. Akha eina akhawui ringkhangarumwui, kala akha eina akhawui reisang khangarum chi, chili khangarum chi. Khiwuivangkhala hui vāphungkhuiura je, na, awui gari chi nathumna masāpai. Hi kathāda hila, teomeikha hi kathāwui eina ot hi haophok khangarum kahoi hi chang, da chithāda sāsei, nathumwui business hila haksangmei khavaila sāsei, kala ithumwui ramwui khamathā acham hinala mishai mimang kathei kahoi hila haklāk kahai sokhami akhanei. Hila zangmamānlaga, ithumwui einala kharinga apong akha, kala ringkhavai mang machila, kumkhali hiyākhamang zangmangye machila, hiwui vang eina ithumwui naongarā nganaokhui je, hiwui vang eina ithum shim sākhui je, hiwui vang eina khawui ram hiwui reikasang hakkasangwui vang sākhui je, kajila ngavā ngasaksei, kala nathumna ithumli hiwui organize sāmida khaleiya, ngarān sāmida khaleiya, leishilāk eina kashakzā zāphālāk eina mizākahai, kala ithumli sāmikahai, nathumwui ngasonmikahai ot kazai karu vangla ningshida leili, nashiwui, hiwui hikathā kasā program hila mataisangkhamei, malingkhameila ngasāranu, ningshihaira. Langmeida, nathumwui volume kathāda khuishokda lei, kala nathumna display sāda lei hi. Presentable sākha masāli khalei chi teomeikha chi apong athum eina yanglaga 50 points li calculate sālaga yangda khalei sānei. Chieina aruiwui points katongkhala mahāngtāluike. Ishina SHG 14 hi serial number 49 nangda vānei. Chieina hili ina serial number eina hānglaga aming chi pāshokminaoke. Khare sāda arui samkaphang hi first position samkaphangpa hi WRT SHG nei, ana 43 score samphange. Kakhaneli serial number 4, ana second position li 42 score sāye. Kakathumali serial number 9, ana 38 score sāye, kala awui group wui amingna Thotrin SHG. Ana arui first, second, third hi akhashi pāshokmihaoke. First hi WRT, second li Ngaranmi SHG, third li Thotrin SHG, hithāda leilei. Share.